a nawr de cuno wedi wario heb ni newid ei sefyllfa eto. Ma' nhw'n dweud bod ti ferch mewn miliwn, ma' nhw'n dweud bod ti byth yn ateb cwestiynau beth amdana i. Ai fi yw'r un neu un mewn mil, ond dwi'n merch mewn miliwn byth yn ateb cwestiwn does yn rhaid i hi. Ond beth yw'r odds da fi am fe ac am ei dafod yn dy geg? Ti'n gwybod popeth am chwarae o gwmpas ond ti'n dysgu dim am chwarae teg. Does yn ffrinder bechgyn o dy gwmpas, fi wrth ddim e cariad mewn wythnos, please neu di adael i mi aros yn ffansio fi mel arw gallai newid i yn hollol. Ma' nhw'n dweud bod ti'n ferch mewn miliwn, ma' nhw'n dweud bod ti byth yn ateb cwestiynau beth amdana i. Ai fi yw'r un neu un mewn mil, ond dwi'n merch mewn miliwn byth yn ateb cwestiwn does yn rhaid i hi. Ti'n ferch mewn miliwn, ma' nhw'n dweud bod ti byth yn ateb cwestiynau beth amdana i. Ai fi yw'r un neu un mewn mil, ond dwi'n merch mewn miliwn byth yn ateb cwestiwn does yn rhaid i hi.